Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 15 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, aqdui-euq maqguv nya-eu canqbyanq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 23-anr nae 34-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur lawq-anr dziqler-awr ir ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf, aqyawf naeq-aer lawq dziq-awr ir ghae-euq mae. Khoerngae, lan khoertav jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv dzae duidui-eu mirnae, lawq gaqnuif-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awq. Gaqnuif saef jirsawq-iq mir-a. Yeqsur aer-eu, Jan-eu ghaq baqdui dui-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te. Khoernar, aqyawf tur-awr, jaqlaer hawr-eu lan-anr daeq ngae, ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu ircuf-anr keuvni aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu nga. Lan khoer paw baq-anr jav-eu Gaqliqlaer mirkhanq-anr Yeqsur irkeuv ngae, naef ur-eu tsawrhaq nyiq ghaq lmqbymr lovkhanq-anr nae dovle-awr, Yeqsur-anr tanqpuq le-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq khaq-eu mirnae, garma khoerkhanr-anr tsawrhaq siq ghaq-iq maqtsan caev peuq-a. Aqyawfnyaf Yeqsur-anr yamawr-euq naeq-aer, Miqyaer-euq Zaqmar-or, nawr nganyaf-anr aqjeq taf te. Aryamq maqkeuv lar minav-aer, nganyaf-anr khaeqnaeq khavnaeq le-eu laer oe teq lor laer gurgur-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf jawrgar nae yawkaq-aer maqkaq gar, aqzaf tiq maf gavdzaq luf-eu mae. Nawr ngamaf-anr taedzae ma laer ngeur nar, aqzaf khoermaf lafkhoer bi ur-ir laf laer, naef khoerdeuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Dov-ir-awq laer naef khoerdeuq-anr Yeqsur dawq bif ngae, naef khoerdeuq dov-ir-awr, aqzaf khoermaf lafkhoer ur-ir-euq mae. Aqzaf khoermaf maqlan-aer, baqgha yawshaq paw coeqka ghae-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqzaf boluf-eu tsawrhaq deuq meuq-anr caevcoeq coeq khof ghae-awr, khar pyeuflar-euq yawqjeq navluf hawr-eu, naef ur-eu tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr aqjox-aer janrnaeq-euq garkawv deuq dzawr maeqnaeq ler-euq mae. Khoerngae, meuq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur jawrgar dovle-awr, Yeqsur-anr aqyawfmaf mawr ngae, ngamaf-euq mirkhanq lafkhoer nae dov-ir naeqlaf laer shar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yufkhav-eu ghaq ngar yawnyir ghae ngae, ngaq-euq gharduq zawr shaqlawq nya. Ngaqma ngaqda miqdzaq toeqbya-eu naeq-aer, nuirgawq khoertav ngaq nae dzaetaq-euq maeqtsoeq tiqdeuq byavzanq pyeuf-ir-awr, ngaq-euq yufzar uqmov tiqjeqpaq jawr mae laer noeqguv-euq baqdanae, maqyuf khavler nya-a. Maqlav ghaq nya-eu guv-eu jeq-aq, yawnyir ghae nae taef-aer yapuq yamawr-eu jeq maqngeur-a. Guv-eu jeq-aq, iqbax maqpyaeqnaeq nya-eu, gar mrduq-anr aqcawq-anr maqtsaq ler-eu, aqdui bym-eu nya-eu jeq Miqyaer mirkhanq gharduq maqbifnaeq-eu, aqcawq yawqghaq navluf ngeur mae laer aerngae, maqngeur-a laer pyaer-eu heulof-aer ghae-eu jeq pyeufnya-eu mae. Jaqlaer laerma bawlar ngae, Yeqsur tiq ghaq maqngeur nar, lawf lafkhoer urluf-eu zaqlanr dawqtawvluf guv-eu garkawv ngar zanqler mir-a. Jaqlaer laerma-anr Yeqsur maqguv-a. Lmqbymr-anr jawr-eu aqdzawq-anr khawf maqguv-a. Aqyawf-anr ur-ir taq-euq naef yawjawf guirmaf mafma-anr khawf maqguv-a. Guv-eu ga-eu jeq keuvle ngae, aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te laer Yeqsur aer-eu tersar-anr aqdui yagaq-awr, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqtaq yaf, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer aer-eu dawq khoerdawq-anr noeqmawr paq-aer ghae mae. Aqyawf maqghaqler-eu tiqjeq-iq maqjav-eu mirnae, aqyawf guv-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khoermirnae, guv-eu jeq nawq-anr zuiv laf ngae, maqguv nya-eu tsaqbiqyaq pyeuf-eu Yeqsur-anr nawr ghoe nya mae. Sanqpaq-or, nawr ngamaf-anr tiqjawr-iq maqtaq yaf maqbyaerdzae laer bisiq laf-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a. Ngar guv ngae, ngaq-euq nuima coq-ir-awr, guv-eu gar ghaqler ni nawr dawqpae jawr-eu hawr-eu, nawq-euq baoq-anr ngar ghoe nya mae laer siqnya ma. Nawr guv ngae, maqguv nya-eu caqbyaq Yeqsur-anr gur-awq. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, khawf ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Shaqzanq zeur-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui-anr iqmanr dawqnaeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer tanr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni,